E' un video, credi io Posso fare il video? Eh? Ma abbazza La Serena ha una testa di minchia Testa di pene Oh, spara te Spara le bambine Lasciamo entrare Quanti punti sono? No, devo fare più di te per forza Io spara il tuo, io spara il tuo L'ho preso, l'ho preso Ma quello cazzo si prendono quei cosi Ah, ma devo Adesso ho capito Guarda quanto io sto prendendo Tu ti ammazzi, basta Non è che valgono di più? No, ho preso io Ti devi dare 500 qualcosa Porca vacca No, ho preso io Sì Ma poi l'ho preso io Ma poi la campana Ma poi l'ho preso io il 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 saboteamo saboteamo Rich buon disabled le lo ed ceans 1 1